Hoće li Bosna pobijediti? Hoće. Ko će dati gol? Da. Čin. Što očekivate od današnje utakmice? Čekaj nerešen rezultat, 2-2. Odakle ste? Iz Boske Krupe, A gdje živite? u Švebiš Gmindu. A vam je ovo prvi put u San Galenu Bio sam im prošao protiv Brazila. i Brazila? Super, hvala vam puno, nadamo se finoj utakmici. Što očekivate od današnje utakmice? Rezultat 2:0, pobjedu naravno. Super, hvala vam. Ist das heute dein erstes Spiel von Bosnien, das du dir anschaust? Ja, heute ja. Du bist Türke. Ja, bin ich. Zu wem hilfst du heute? Natürlich Bosnien. Mit wem bist du hier? Mit Freunden, die aus Spanien kommen. Aus Spanien, also das heißt, deine Freunde sind für Spanien und du für Bosnien. Ja, ist so, ja. Welches Resultat erhoffst du? 3-1 für die Bosnier natürlich. Für die Bosnier, okay. Was glaubst du, wer wird die Tore schießen? Pjanic natürlich, durch Freistoß. Ja, ich denke mal Pjanic und Dzeko. Dzeko, okay. Und das 3-1 hast du gesagt. Wer schießt das Tor für Spanien? Keine Ahnung. Ich hoffe niemand. Niemand, das ist natürlich eine gute Antwort. Danke dir fürs Interview. Viel Spaß beim Spiel. Dankeschön, wünsche ich euch auch. Ciao. Ajmo Bosnija. Koji rezultat predviđate? Ja predviđam 2-1 za Bosnu i Hercegovinu. Odakle ste? Ja sam Brčko. Iz Vornika. A gdje budete? Ja sam u Parizu. Kod Augsburga u Njemačkoj. Znači ekstra ste došli radi ove utakmice iz Pariza i iz Augsburga. Pa koštat će me oko 1000 eura ova utakmica, sve s prilazom. Ja s motorom provozao usput. Znači sve za Bosnu. Uvijek najbolji. Koji rezultat očekivate danas? Pa volio bi 2 do 3-1 možda pobjedi naš. Možda. Ma bit će 2-2. A ko će dati golove? Pa Dzeko bi trebao malo da proradi mašinerija. Pjanić je moj igrač, ali vidit ćemo, možda i Bišević i Dzeko, ne znam. Slobodnjak, Pjanić, spavat će ga glavom. Pjanić, dobar centar, šut i evo gola! Emil Spa! Što očekivate od današnje utakmice? Pobjedu naravno. Koji rezultat? 2-1 za Bosnu. Ja mislim da bi Dzeko trebao prvi gol da da, poslije Messi je igrao Messi, ne igra Messi jebote. Biće malo švirig, ali ja se nadam ipak da će Bosna pobijediti 2-1. Super, hvala vam. Molim.